Mire este caso. Me pasó hoy y la verdad no sabía qué hacer en ese momento ya que el semáforo estaba en rojo. Pero apenas cambio, me tocó darle guaya a la Baby Green para poder alcanzar esa poderosa NS. Ya en ese momento pensé que mi intención de alcanzarlo para salvarle la vida era inútil. ¿A cuántos les ha pasado esto y la gente no se pone en los zapatos del prójimo? Yo sin pensarlo ni una vez, alcancé al parcero para poderle decir: